Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 3 tarík Októbor 2025. Ónorare Rohingya MCU mottí fúli cúrur mazé UN ot mazé kissú maincé hotá hoiyé. Cíka diya hotá. Zar zar hotá tar tareri. Toh, cíkai nodile ki honó hotá bonibó né? Yá ekkán saá foribó. Cíkai diya hotá, zar zar hotá tar tar. Yían óilde izzotor zaga. Duniyar izzotdar manúic ókkol yíanot zade. Giyé de ítara kiyé suwab kamai aiccé ar kiyé guná hamai aiccé. Guná yó tar, suwab ó tar. Koum hísabe añárar manúic eçe añárar issú loi zettót za, kissú hoibó falla, endilla ekkán acá lage. No hoó né ki? En hoilé, hoiyé no hoó ki? Tarare ziín banai diyé, e antase hoiyé deri. Yar baáror hotá nái. Tarare ziín lekí diyé, charter banai diyé, hé antase hoó de, iín hoó fore de, héen goríyore. Kiyá, boyan íbar zoriya dec azad no óibo de, híin UN ot mazé fúner de ítara ó hoi fare. Héçe ziíne fúner, ítara ó hoi fare, boyan íbar zoriya dec azad óibo de no. Húnikiyóre fáñci dibo de no, húnikiyóre fáñcittú basai faribo de, héen no. Just kemp or mazé kissú manúic uaicca tirecca ói zaiboi goi roiyé, ítarar kissú foicá funding faibo de, ítarar babote añárálla kissú óibo de endilla hom. Kiyá Moge Rohingyare mari féler en hoi hoi ere bouta ziín dóijje, ziín daháiye. Yían aijja yíñot zaiyóre hoódde. Mogor ítara sailé yíñot nohoitó buliyóre ítara éçe foóñsi nofaitto. Yíñot hoibó, yín hoibó, hoówa baibollái maincé di feçáiye de ítarare. Yíñot zaiyóre hoódde. Híin Bangladecór mazé sugé saái aiccé manúic íine, ítara yí eéne nohoór, yá nohoó. Yíñot zaiyérar, uitará ejenda banai diyérar, ítara yín hoódde. Oinno dhoilla banai dito, oinno dhoilla hoitó. Maiyafua uggúa yín óde hoóiya, tottá zilló añctho górot siri faribó. Ruáingar aám gurufór zoriya yó manúic ókkol nuksan óiye en hoódde. Ene hogórot tottá neeliyó íbattú. Étalla. Íba yé táijje dé ki, aññí ítarare burai gorí diyóre zaigói. Ítara edduror mazé añár hotá yián loiyóre ítara toba ói zaibói, Ruáingar fuain sáin ókkol, fuziyain ókkol ziín asé, azadilla lorer, ín toba ói zaibói, íba yé héen buli buijjé dé. Salak kualai dire ene tottá zilla hogórot siri faribó yián soó tuáñra. Toh, héçe minit hísafe, sekend hísafe. Tuáñrare barbar ekkán hotá hoói, Iurópor mazé sekend edde minitor bicí dam. Kiyólla kiyé zudi se añáráre bát dua dibo hoilé, añára zeddúr za fore héddúr zaigói, Ruáinga koum aijjó. Toh, oinno oinno bicí Torki mulluk, zará Torki mullukot giyé Torki mulluk buli hoór, ítara bát dile noza, bát de dibi, aññí kini háiyum, aññí toré ze woktógin diyum, híinor bóut thiañ dis. Ín sorkare rul goijjá. Íte tollá matibó, gonda iye dunor dóre foribó, lobi né, loile tui sain gor. Toi ítara ek ekzone 15 minit, 20 minit, 15 minit tuáñralla hotá hoiyé, tóile ítara hoillar mazé dholar boijjé. Te uldha ekkán hoiyé de yían uldha faátittí loiyóre, maiyafua uggúaye hoiyé de uldha hodún, ín uldha faátittí hodún loiyóre, ín ere hoiyé mottor uldha faátiye dhabol gorí boijjé íbar hísabor mazé. Foicá. Ín hoibólla bana. Yían hoóde zaga. Zaga ziyán ma Ruáingar fuain thíyaiyé kissú hoiyé añárálla ham óiye no de no. Toi ín górot táite hoitó hoilam, nogor no hoóde, bicí maincé no hoó, Mog añárar ducmon de yían. Górot táite mane manúic ín kemot táite hotá hoilam. Mog añárar ducmon de yían. Lekin bicí maincé no buzé Mog añárar ducmon de yían. Beci maincé nobuzé. Te éçe hoónor zoriya aró kissú manúic añárar frontor mazé de asé baijjé héndilla ariya. Tóile foicá hamaibar hodún rasta maincé aijjó ektiyar gorédde. Dec táile fottí uggúa karigor partner zibá fottí uggúa de asé controller dami dami foicá ókkol faibo de yían ítara hísab nogorédde. Dami dami wokto, ek ek woktor ek ek dami dami foicá ókkol faibo de, woktor kimot faibo de, izzot faibo de, híin ítara nobuzédde. Te étalla báiyain, ítara ferir sáñte, dilor sáñte, jozbasor sáñte hotá hoiyé buliyóre héen nobuijjó, mamu dile lemon asé. Tóile, endilla. Ínor zoriya dec azad noóibo, kissú óibar nái. Dec azad, ó añárar báiyaindor átot, matát, théngor tole, uore, nise, meçi gúredde, yían dec azad gorit fare de Allar hókum dile. Íne kissú gorí nofaribó. Social mediar mazé hotár zoriya aijjó duniyair honó dec báñgi giyói, dec torki ói giyói, meçir tole góilloi, endilla honó dec nái. Endilla aijjó honó dec nái, meçir tole góli giyói de endilla. Táileyó táite fare, añára aijjó no fúni. Te yáde manúic bekkín motolobolla duñrir hísabe ki maiyafuain, ki morotfuain. Feri wifi kúli diyé hoilé manúic nuaçe fán, hoóñlore dán cítte, hoóñlolla dán cítte fán ói zagói. Uár mazé feri wifi asé bóle en hoilé beçiyain beçain beggín háñçi zaiba, cór rastar iyót sáti aibó, baade zaiba de, uá sibibolla. Héndilla ferire fosón gorér koume. Bahár surot, añárar azadi éçe no, báiyain. Añárar azadi óiye de dine dil mila, hañde han mila. Añárar azadi óiye de hotá iín. Hañde han milon, dile dil milon, añárar azadi sobse bada. Yar baade aiccí fare de. Ezzonor ezzonore dei no faille, ezzon ezzon ettefak no táile azadi óibo de, faiba de, yíanor honó ki nai, sistem bon. Te añáráre ducmone, eda hotte Bungale maribo, inde o koume, oda hotte Bormaye maribo, inde e koume. Te añáráre marat mazé, e Borma, iye de asé, Mogor átot loi félaibo de, tuáñra ótuddan no faiba. Baki Allaye toufik douk, bekkúnore akolor samaze buzi faribálla buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.